Siete abismos sueltos y un hombre caminando. Son las 3 de la mañana. Dibujo dos fantasmas en mi cuarto. Mi poema y yo. Me acuesto entre los dos para dejar de morir. Todo lo que hago es para dejar de morir. No sé muy bien en qué momento me he convertido en siete abismos sueltos y un hombre caminando. Otra vez me pregunto, ¿a qué se refiere el mundo cuando me apunta con el dedo? Porque cuando abro los ojos veo siempre a los que intentaron inventarme. Llámame extranjero. De verdad, llámame extranjero. Estoy acostumbrado a caminar por las fronteras de mí mismo, porque todos somos víctimas del destino. Sé que es casi imposible ser errante sin ser sospechoso. Sé que es casi imposible amar al extranjero. Llámame extranjero, porque no me gustan los amores fáciles. Quiero aprender a besar los precipicios nada más. Quiero ser un hombre caminando hacia la humanidad nada más. Llámame extranjero. Así sabré que el que me ama de verdad, porque es casi imposible amar al extranjero. Ven, acércate, mírame. Soy un hombre casi sin puertas. La mínima distancia que debería haber entre dos seres humanos es un abrazo. Todos somos abismos hasta que la belleza nos salva. Todos somos víctimas del lenguaje del mundo hasta que la poesía nos libera. Muchas ciudades en un mismo sueño. Habito muchas ciudades extrañas a la vez. Jacmel, Santiago de Cuba y Valparaíso de Chile. Hay muchos horizontes sin nombre en la orilla de mi vida. No puedo esconder mi baile. Decidí romper el ritmo. Bailo para provocar la muerte celosa de mis naufragios. Soy tal vez el único humano en recorrer tantas ciudades en un mismo sueño. Ofrezco mi agua joven a los ríos. Instalo un misterio frente al sol, luego me voy naciendo en la mitad del desierto. He habitado tantos mundos solitarios, he inventado tantos países inhabitables. Me seducen las tierras surtidas, sin preámbulas, sin dimensión poética, bañadas en el sudor de sus sueños. Nací imposible de nacer. El exilio es probablemente el más banal de los actos poéticos y Jacmel es probablemente el lugar de nacimiento de todos los poetas. La belleza no existe, el mundo tampoco. Todo se enreda, todo se pudre, todo se transforma en la boca del hombre. Todo lo que hay en mi garganta son lunas profundas y horizontes manchados de ausencia. Esta noche temo no poder cantar más fuerte que mi ciudad oculta, más fuerte que el mal que habita cada cuerpo. Dedico mi preámbulo a ser invisible. Todo lo que hago es para dejar de morir. No soy de esta ciudad vacía, tengo mi propia nostalgia, acaricio mi propia soledad, no hablo como los demás, no amo como los demás. Mi camino es de palabras no dichas, todos me miran y nadie me ve. Cada pedazo de mi piel, cada uno de mis pelos proviene de un pueblo diferente. Desde que el amor ha ocultado su epicentro en mi desierto, todos los horizontes pasan por la línea media de mi vida. Cada mañana me despierto con una estúpida necesidad de existir. Sí, todas las mañanas, con las mismas ganas de llorar, la misma estúpida necesidad de abrazar a alguien. Al sur de mis ojos hay una isla que canta sola. Al sur de mi vida nace un pájaro cada mañana. Al sur de mi boca mueren todos los días millones de besos abandonados. No todos amamos de la misma forma. Amé muchas ciudades imposibles de amar. Habité muchas ciudades en un mismo sueño. Todos los días me borro accidentalmente y me reemplazo por algo distinto. Tengo una necesidad delirante de existir. Todos los días me despierto con la misma necesidad de amar. Muchas gracias.